สงครามรัสเซียยูเครนก็ยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ 17 แล้วนะคะแล้วก็มีการประเมินกันมากว่าหลายๆ ประเทศถูกกระทบโดยเฉพาะ EU เยอรมนีก็เป็นหนึ่งในประเทศสำคัญที่ถูกกระทบทั้งในเรื่องของนโยบายพลังงานและนโยบายด้านการทหารด้วยค่ะและก็ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วดิฉันได้สอบถามเรื่องการปรับเปลี่ยนนโยบายและแนวคิดเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์จากเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยค่ะ2 ปีที่แล้วก่อนหน้าที่รัสเซียจะบุกยูเครนแทบจะเป็นไปได้ยากที่จะได้เห็นเยอรมนีส่งรถถังระบบป้องกันภัยทางอากาศและปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่สงครามแต่วันนี้เป็นหนึ่งในประเทศหลักที่ส่งอาวุธไปสนับสนุนยูเครนและ2 ปีที่แล้วรัสเซียส่งออกก๊าซธรรมชาติปริมาณมากๆไปยังเยอรมนีผ่านท่อ Nord Stream 1 และท่ออื่นๆเยอรมนีพึ่งพิงพลังงานจากรัสเซียเป็นหลักตอนนี้การพึ่งรัสเซียแทบจะเป็นศูนย์เอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเกออกชมิดระบุกับไทย PBS ว่าสงครามรัสเซียยูเครนคือสัญญาณเตือนให้ต้องเร่งปรับตัว It's a huge challenge for us to readjust our energy situation. We had a high dependency on Russian gas. The Russians cut off the gas supply. They thought we would be on our knees begging them to reopen the gas supplies. And we have managed to very quickly resource our gas, save a lot, calm the energy markets, but this all is very expensive. What would be preparation for your energy policy in the long term? I see the only good thing that's coming out of this is that we have to speed up the energy transition, which was something we were doing anyway because of climate change. We were on the way to decarbonize our economy, but we have to do it under much more pressure and with a greater sense of urgency, and that's a huge challenge for us as a society, and it trickles down to each individual households. There are changes now, for instance, for individual households, how they arrange their heating if they do something new, and it has to be done in a very careful and measured way. การผูกเรื่องพลังงานไว้กับรัสเซียเป็นหลักก่อนหน้านี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่เยอรมนีต้องเร่งกระจายความเสี่ยงซึ่งส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการปรับสมดุลกับจีนด้วย Well, we were the country that tried to keep very strong and good relations with Russia. We invested economically, we invested in people-to-people contacts and all this, and it was a huge disappointment for Germany that despite all this win-win, Putin and his government decided to break all these. So it was a wake-up call because many people thought, what's going to happen despite all these connections with China if something bad happens between China and the US? And we're talking about balancing. We're talking not about decoupling, but we're talking about de-risking. So de-risking has a political and an economic component. And the political component is something I think that Thailand is very well aware of, that you keep contacts with all different actors and try to keep channels of dialogue open and relationships. And economic de-risking is basically like don't put your eggs all in one basket. And German companies will do that. They are in the middle of doing it. But we have invested heavily in China. China's growth since the 1980s is due to hard work and diligence of Chinese people who are very skillful, very smart, but also due to foreign investments bringing in skills, bringing in capital. And Germany was a part of it. And it was very good for the Chinese, and it was very good for our companies. So we have to carefully recalibrate. เยอรมนีคุ้นเคยกับการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากหลายพรรคและต้องใช้เวลาหลายเดือนท่านทูตชมิดมีข้อสังเกตถึงการเมืองไทยว่าต้องอาศัยความอดทนเพื่อให้เดินหน้าตามคันลองประชาธิปไตย I hope that there will be a spirit of compromise, that democracy is not just a winner takes it all, because democracy, that is the German experience, we're used to coalition governments. We have them all the time. And a coalition government means that you cannot have it all, and the coalition or governments also work within a very strong framework of rules and regulations. The rule of law is important in Germany. So that system allows for a gradual change. And the gradual change just moves along and it takes along as many people as possible on that procedure.
And I do not see why Thai people could not have that same kind of spirit of compromise and to move along Thailand. Thailand will change, but it can accommodate the changes. It's much better to change gradually and to accommodate this than to go back to the old divisions, which are very bitter for many people. ในช่วงเกือบ 5 ปีที่ได้มาประจำในประเทศไทยท่านทูตได้พยายามเดินทางออกไปนอกกรุงเทพเพื่อทำความเข้าใจกับความซับซ้อนและความหลากหลายของสังคมไทย I think it's very important. Thailand is much more than Bangkok. And I really appreciate my times and my travels outside to see the diversity, to see also the energy that's in the regions. My first travel outside of Bangkok was towards the Isan because I wanted to have a better understanding what the conditions are like in the place of the country where most of the Thais are living. And I feel it takes a lifetime or 2 or 3 to understand, to get closer to the complexities of Thailand. It's a hugely diverse country geographically, culturally. And what I admire is the Thai ability to take in so many cultural and other influences and somehow make something very Thai out of it. I think that's a strength in today's globalized world. เวลาอยู่ในกรุงเทพท่านทูตชมิตมักจะใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเพื่อหลีกเลี่ยงรถติดและลดการใช้น้ำมันเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมบ่อยครั้งเวลาไปทำงานก็จะใส่สูทพับสกูตเตอร์แล้วถือขึ้นรถไฟฟ้าไปด้วย Of course I'm worried. You have to be very, very careful. You have to be attentive every second. But it's one of the new measures it's one thing to talk about change, and it's the other thing to go through your personal lifestyle and say, what can we change? And using the scooter is one thing, but also using a small electric vehicles or riding the underground, going to public transport. It's a symbol to say, look, we can change. And I think more people would feel comfortable if you had wider roads or special roads for all this. So far, I had a guardian angel, so nothing ever happened to me on my scooter. I'm the first timer of using scooter. Accelerator. Yeah. But you need to step, nothing happens. เห็นท่านทูตใช้สกูตเตอร์แล้วก็เลยขอให้สอนดิฉันบ้างนะคะ I'll go. Yeah, you go first. I go, and once you go like this. เกรงๆไม่น้อยค่ะสำหรับครั้งแรกแต่ก็เพลินรับลมทีเดียวค่ะยังไม่ถึงขั้นกล้าออกถนนใหญ่แน่ๆแต่เชื่อเลยว่าการใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้มากเลยค่ะท่านพูดบอกว่าพูดว่ารักสิ่งแวดล้อมไม่พอนะคะก็ต้องพยายามปรับพฤติกรรมเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมให้ได้จริงๆด้วยค่ะ